Jumpa lagi dengan kami hari ini nih. Paket kita datang. Kemarin tuh saya beli Indomie di Warsaw teman-teman. Karena kita tinggalnya itu agak jauh dari Warsaw dan saya belinya itu secara online. Akhirnya saya searching, ternyata ada juga toko yang jual produk Indonesia. Nggak banyak sih. Saya belinya itu Indomie sama tahu. Tapi tahunya itu saya belum pernah coba. Saya belinya cuma sedikit. Ayo kita unboxing boxnya apa aja di dalam. Soalnya saya pagi-pagi udah pergi ngambil. Sebenarnya tuh mereka harus kirim ke tempat kita, tapi mereka malas jadi nggak kirim ke tempat kita. Ini kita mau unboxing ya. So many. Nah itu saya pengen banget makan makanan Indonesia tentunya. Oh, Dari. Oh wow, very happy. Okay. This is ini nih Indomie rasa soto ayam. Finally I have Jadi kayak gini teman-teman. Dia agak beda sama yang di Indonesia. Belinya tuh 5. 5. It's okay, we will put inside this. Don't worry. So there is chili, garlic, tomato, onion, and lime. Much more. Oh, we will taste. Itu kayak gini isinya dalamnya teman-teman. Nah ini nih tahu. We will try this pizza. I will make it today. Okay. It's in water. Like this. Tofu. Saya cuma beli 2. Bleach maybe. Bleach. I will. Don't worry. Ini Indomie rasa rendang. Indomie goreng rendang. Rendang, remember you was eating in Warsaw? Rendang? Like in the restaurant in Jakarta, remember we ate that? Okay, yeah, honey. Ini Indomie goreng pedas. Hot and spicy. Do try. Dan yang selanjutnya Indomie goreng biasa. Nanti kita expire next year. Jadi itu teman-teman, box
box kita. Banyak banget. Ini dia Indomie. Ini bisa pakai 1 bulan atau lebih dari 1 bulan. Do you have a... Jadi teman-teman, terima kasih kalau sudah menemani. Sampai ketemu lagi, honey.